Sari kaham joto Tiprasa rokno khaklai jotono kaham no tongbaina hinwi ang to tini ang to Bangalore sopai tabuk point khwna 17 April, 17 April wngkha ekdom kotorma din, jotoni kotor din. O dino ang jotono koina muchungo je kebo please jesuk phano jiti thung, jesuk phano wng thung, walai suklai rok wnglainani ta uansukdi. Chwng jiti kha hinwi kebono bulainani toklainani ta uansukdi, jesuk phano tong thung kaham khe tonglainani uansukdi. Jesuk phano wngkha Tiprasa bai Tiprasa se chwng, o Tiprasa bai Tiprasa chwng thwi wngna nangnai kaham khe. Tabuk jora twi to chwng election time o no gunogol to kwbangma nugwi phaikha, walai suklai wngwi nugwi phaikha. Tamo khe khwnani din belai no critical. Haini bagwi koina muchungo jotto Tiprasa takhuk bukhuk songno please, please, please. O thansa no narakdi, jesuk phano wngthung, jesuk party phano phaithung, jesuk leader phano phaithung, jesuk leader phano jiti thung, tobo hwnkhe walai suklai ta wnglaidi. Chini koimung jotono khe walai suklai sara choli lainani chaithokdi joto Tiprasa. Chwng Tiprasa jotono hani bwsa, o hani bwsa bai hani bwsa ta walai laidi, gunogol ta khlai laidi, kebo kebono bulai toklai ta khlai laidi. Shanti khlai susto khlai jotono result nasingdi. Jiti kha, jiti kha, je jitinai bono power o phainai, je tongnai, je leader jitinai bono mungsa wngnai, MDC, EM wngbainai, tobo hwnkhe chwngno koimung khe kebo keno khe walai suklai wngnani ta uansukdi, toklainani, bulainani aborok bad rwnani chaithokdi, jeska phano avoid khlainani chaithokdi. Koio joto leaders rokno je nijeni je followers rok ba nijeni supporters rokno please norok joto leaders si control khlainai khlaiya. Please norok kaisa leader tongwi kebono kunu ta khlai rwdi. Jotto leaders BJP ni wngthung, CPIM ni wngthung, Motha ni wngthung ba IPFT ni wngthung. Tobo please, please, please jotto leader rokno koimung norokni thani si jotto kisu norok jodi control khlai tongkha hwnkhe lukurok jottono sob somoino control o tongnai. Haini bagwi koio takhuk bukhuk songno bo jottono kwchang kwchang tonglaini chaitok baidi, walai suklaini o ta uansukdi, jesuk phano wngkha chwng jotono Tiprasa, chwng jotono thansa, jesa party no phano chwng vote rwkha, jesa party no phano chwng support khlaikha, abo chini rwthai, chwng vote rwthai, chini rwthaino chwng rwkha, tabuk je jitinai, jitinai. Haini bagwino koio joto leaders rokno no, please, specially leaders rokno control khlainai khlaiya, nijeni team members, nijeni supporters rokno please kwchang khe tongnani chaitokdi. Chwngno tabuk song khulumkha, hambai chibai. Khwnani din 17th April chwng nasing tonglainai sabo jiti sabo jitiya, kebo no bono jiti thung, bono jiti thung hwnwi chwng abono sana thangya, chwng jesuk phano wngbo Tiprasano jitinai. Hambai.